kaijak phunda. Abo to borok tini jeta je last tini no yang thamchi jora tei yang je thumani aboni bisingtwi omo tini jora amswk bathagwi thangjakha borok. Haiphano borok paiya khwnwi sao ta. Nono para mung tamo? Chini obo Rajkumar Sodar Para. Block hwnkhe? Block hwnkhe Belbari. Block. Tamo rok party mung tini sakher tin? Party ma di khe chini jaga no college, degree college ni. Abo khopjak hwnwi nai supai lai tini. Oh, tini supai tena? Emne khe chwng manjak nw. Ata ani mung bini kokjak. Ata manmani chwng 2007 o mano. 2007 o mano na? Jaga no rwi maya. Kha jaga na? Pata kheno. Pata manjak jaga chwng obo ani nok rogo pata ni manwi tangmani. Tei wa bagan rok mankha, thalik bagan mankha pata ni chwng. Amo mani bebak kaijak ta o jaga o. Nge ta lukurok hom sana muchung, omoni bagwi. Omo chwng kati rwna bagwi kisa chwngno chubachu rok khlai khe sa ta. Abo tosil rok tongo, hwnkhe oro degree college ni no principal. Aborok phaikha borok. Phainai. Tamo sai kwlang borok phai? No to tabuk thik wng soya hwnwi sao do, samo khe. Borok teisa thik khlai nok rok ni bumung rok swi twlang bai khe oro tongo, oro tongo rok hwnwi khe chwngno. Emne khe bwswk kanok family kanok? Chwng oro tin family tongo. Tin family de na? Tinta nok. Obo to chwng pata bo manjak, chwng omo khe rwi maya. O, onek bosor dhoire chwng oro tongjak. Agi bato songni oro chwng bongni oro simi tong phaijak oro. Hwnkhe ani babu se 100 bosor wngwi thwi thangkha oro no. 100 bosor kajak bo. Thwinai tabuk chwng tong tong ta. Ani bumung khe Satyajit Debbarma. Tabuk norok nono je jaga no nok rwna jatom bai sari nono to para gana. Chwng o jaga no chwng rimaya chini tai tongnani jaga se chwng tai kwswk kwrwi chwng tai bo jaga thanai ba chwng o jaga phano chwng mana nangnai. Oh. No na pata khasung na. Chini no pata kwrwi kho borok bai agini ta chwng. Jotono. Oro bwta bwphai bwsa mang bo. Chwng no kaisa. Mung khe saro. Ani bumung Panchalokhi Debbarma. Samo chwngmo hai se nono je jaga o tini sapai mani wngmani de ayang twi college ni hoite. Norok tom samo chwng khe sagari. Abo to ang to sana muchungo borok onek bar chwngno to notice rwkha. Aboni bisingtwi thik khe ta phano borok chwngno swbai saya kho. Aboni bagwi chwngbo mane borokno naiwi ma tonggra kha ta. Obo to chwng tobo yakarnani upojukto kwrwi. Agini simi thagu songni hoite tong phaimani amal amal. Kami chang hwnwi para bo tongjak. Aboni bisingni baba songbo tongo, jotono tong thango tai ko. Aboni bagwi chwng borokno koyo, chwng jemtwi khe chwngno bad khai kaklang mano, om hai naio ta. To Debbarma.